Dagitoy kas pagsasao digiti nasantuan a kasuratan iti kay papanan na. Tadigiti kakabsat napapateg kas kaugalyan kadagiti agdayaw iti Dios. Tada tayo iti kas kayo as ibibiyag nga dumanon iti Dios. Takas kinunana iti Proverbio 3 iti 18. Isu iti kayo iti biyag kadagiti kumpet kenkwana ket nasarak ak asya sinuman amang salimut kenkwana. Isong kailangan nga salimutan tayo kabsat kadagitoy akay pawanan na kas kadagiti adda anay maldit kadagiti sorsorat idi nga inda sinalsalimutan gapu kadagitoy asasao dagiti napudno iti amambagto. Takas kinunana iti Proverbio 3 iti 22 iti kasta sudanto iti biyag ita kararuam ken sanyata ita tenged mo. Kas iti mauwagan a tenged digitoy asasao nga ibagbagana nga dumanon iti kapanpanutan tunggal tao. So di kita kabsatin na ibagbaga. Kas mabasa iti Proverbio 4 iti 1. Denggenyo iti panorsoro iti maysa nga ama. Ken imatangan nyo tapno maamuan yun to iti panakaawat. So kadagiti kabsat kailangan nga dawaten tayo iti nananay panakaawat iti Diyos tapno maala tayo iti napudno apan nakaawat ngagturong kenkwana. So di kita kabsat kas napapateg ngayon na ibagbaga. Tadigitoy napapateg kakabsat kas iti taraon iti kararwa itonggal tao. Iti mabasa iti Proverbio 4 iti 2. Ta ikan na kayo iti naimbag asorsoro da kayo di kayo baybayan iti lintag ko kas kinuna iti Dios. Ngahan tayo abaybayan iti intayo panagsuksukimat panangad-adal kas kay papanan digitoy asasao. Iti mabasa iti Proverbio 4 iti 7. Iti masirib isu iti kangronaan abanag gunudem nga rod iti sirib. So kadagiti kabsat kailangan nga gunudem tayo iti sirib gapu iti panangidawdawat tayo iti Dios iti nananay apan nakaawat tayo. Wen kadagiti amin ama gunudem iti panakaawat. Digita anay maldit kadagitoy asasao iti surat. Isu kadagiti kabsat kas napapateg ngayon na ibagbaga kas iti intayo panagsuksukimat digiti umiso ken intayo pilyen digitoy akay papanan na. Isu kadagiti kabsat inak ipapaabot kada kayo gapu kadagiti inak pasuksukimat tapakaadalan pakasorsorwan pakatinggaran kadagiti banbanag ngagtaod iti Dios. Ket agyamanak iti Dios Ama manakabalin iti sa amin. Amen.